siia ei tule kedagi. Oleme teel Lätti, Riiga. Peaaegu, et siis ma arvan rohkem kui 10 aastat tagasi. Me käisime vaatamas Kinnateatri trupiga sellist šedöövrit nagu Sound of Silence. Ja nüüd siis, olles juba kogenenum ja enam rollusi ei tee väga, siis nüüd siis juba täiskasvanuna vaatama, millised muutusi on see lavaste oma käekirjas tari viinud ja mida uut on tal pakkuda. Panen indistama nüüd siis. Lätiga seoses head emotsioonid, aga ma hoopis räägin, et ma olen põnevil, et ma saan minna teatrisse. Ja et Alvi Sermani, sest ma teadsin nii palju, no väga, selles mõttes, et ma olin tema nime mitmel korral kuulnud, paljud sõbrad ja kolleegid on saanud suure elamuse tema lavastusest Pikk elu, mis on ilma sõnadeta. Ma ei tea, ma ei räägi siin Sooniast, ma ei mäleta midagi. Aga minu esimene kokkupuude Hermanise lavastusega oli siis, kui ma olin just saanud lavakunstikooli sisse. Me olime seal 2 nädalat õppinud ja siis kogu kursus pandi bussi peale ja toodi Tartu Draamafestivalile vaatama lavastus Sound of Silence. Sest meie kursuse juhendajad Elmo ja Anu ütlesid, et terve kursus on kohustatud seda vaatama, sest see on väga tähtis asi. Hermanise nimega nagu seostub midagi ebatavalist. Ma tegelikult vist ei ole niimoodi käinudki ei Lätis ega Riias, et ma olen tulnud asja pärast just Lätti või Riiga, et ma olen siit läbi sõitnud. Viimati mina vist veetsin siin aega siis, kui Elmol oli selle Karin Indreks lavastuse esietendus. Aga nüüd on jälle väga tore. Ja mis puutub sellesse Hermanisse, siis mina tõesti ka ei ole temaga niimoodi kohtunud. Ja tema loomingust olen ma ainult kuulnud ja see kõik on olnud nii ülivõrdes, et minu jaoks on see Hermanis praegu nagu kõlab peaaegu samamüstiliselt kui Harry Potter, et midagi imelist ja sellist, et kas ta üldse päriselt olemas on. Nad võivad rääkida läti keeles, aga no kui ma pean teatrikeelest aru saama, ma tahan just seda, see on üle huvitav, sest ma olen näinud tema lavastus, ma ütlen mingid asju, mis moodi, aga no kuidas ta praegu mõtleb, et see on väga huvitav teada saada. Lätis ma käisin eelmine aasta vaatamas etendust, kuidas eestlased ennast lolliks teevad. Ja siis, et kuidas nad seda kraami toovad sealt. See oli väga, ja minu jaoks oli see etendus muidugi. Tegelikult ei olnud etendus? Ei, no tegelikult elu on teater ja selles mõttes jah. Sellist asja võiks Eestis ka teha. Kuigi jälle, eks see teeb asja raskeks, et kui näed mingist asjast nii head varianti juba, siis ei julgeks ise uuesti teha küll tõenäoliselt kohe. Ja väikse lisamärkusena, et siin on ka üks väga äge bänd, kes muusikest oskab lugu pidada, siis ma ei ole ikka midagi nii tahaks vene keeles öelda Vilika Liepsnajat näinud läbika.
patīk ilgi gulēt karstā vannā un lasīt labas grāmatas. Tekis juba tahe, et tahaks ise tüüda teha, noh, nagu koolis. Või et mingit sellest situatsiooni koomikat lihtsalt luua või ja just mingi partneritega koos luua. See tundub tore. Väga-väga kihvt näitlejana tahaks ise sellises asjas kaasa teha. Ilmib. Ja mina ei ole ammu nii palju naerda saanud kui praegu. See on mul väga meeldis. Ja ma olen saanud tõestus sellele, et saab ilma keele oskamata ka. Story how we made the performance Latvian Love is a little bit funny. We were on a long tour in France. I think it lasted almost 2 months. Every evening we were playing, by the way, we were playing Long Life, same actors. And on those long, boring days in France, we were entertaining each other, reading ads from newspapers where people are searching for the partners from Latvian newspapers, which we took with us. And then we started to invent the eventual meetings between those people. In a hotel, we rented a conference room, and each morning we rehearsed those situations and improvised and then we wrote down the texts and so we invented this performance, which is based on the idea of the blind dates. Rannast stseenist oligi see, et see riietumise stseen, et miks ta nii naljaks oli, noh, see oli see, kus kõige vähem räägiti üldse. Seal ei olnudki sõna, oli lihtsalt see, et mis oli naljakas, oli see, et need kompleksid, mis inimestes on, ja me kõik tunneme ära need kompleksid. Ja seda nad hästi värvikalt ju tegid. Täpselt sama asi, mis oli kunagi aastat tagasi selle Sound of Silence'iga, et kui nad kummardasid, siis ma mõtlesin, et nad on eatud. Ja nad ei ole praegu ka muutunud selles mõttes, et... Samad väikled olid? Jaa, absoluutselt. Mõni oli juures, aga... Tänase etenduse tegelaste vanuseline vahe mängida nagu kooliõpilasest kuni siis Raugani välja tegelasi. Sa vaatad seda ja nii palju on sellist, mida tahaks just kui teha, tahaks seda sama asja kogeda, eks ju näitlejana. Ja selles mõttes ka, et ei ole see, et ma olen näinud seda. Et see tundub alati selline asja uus ja nagu värske, nagu et ma ei ole näinud. Väga naljakas tõsieluline lavastus. Väga, väga naljakas. Just täpselt tõsieluline lavastus. Väga naljakas. Kohutavalt naljakas. Jah. Jah. Tuleb tunnistada, et ma tulin täna siia etendusele väikese hirmuga, ehk siis Obloom oli väike hirm, et äkki jääb väga tekstipõhiseks ja selle võrra igavaks. Siis ma istusin maha, tuled läksid põlema ja siis tulid näitlejad lavale. Ja see, mis siis juhtuma hakkas, oli päris ootamatu. Väga meeldib selline teater, et ma just mõtlesin kogu aeg selle peale, et kuna ma olen näitlejaks, et kuidas näitleja teeb oma tööd, et ühtepidi olid hästi julged karakterid. Ma vaatan, et komeedidel alates stiilis peaaegu, et tüüp oli ikka nii tüüp. Jaa, läksin... Eeldusega, et võib-olla pean hakkama kannatama ja kuulama igavat dialoogi 2 tundi jutti, aga juhtus hoopis midagi muud. Juhtus see, et tabasin ennast vaatamas Monty Pythoni
ja kui keegi on näinud Monty Pythoni sillivooksi, siis nagu see on märksõna, mida siit kindlasti võib nagu leida. Kui mul enne oli ikkagi väiksed kahtlused, et kuidas on võimalik seda lugu lavale tuua, siis nüüd oli järjekordne tõestus, et saab ikka küll. Ja. Kui on ikka andekas lavastaja ja andekad näitlejad, siis võib ikka igasuguseid tükke teha. Our show Platonov is illustrating in best way our what I call theater religion, that which in our case is old good acting theater, actor skill, actor personality of the actor is a center of power. Läti näitlejad olid tegelikult vestluses nagu täiesti tavalised nagu inimesed ikka. nagu meie kolleegid. No sa kolleegid nagu näitlejad ja samu küsimusi, noh, mis ma ise endal olen esitanud, küsisin nende käest, et kui nad mängivad nii kaua mingit etendust, mis on repertuaaris, et kuidas nad suudavad seda niimoodi edasi anda, et ei ole seda tüdimust, sellest nad rääksid. Ja mis nad vastasid? Nad vastasidki, et need tükid, mis, no, mida me nüüd nägime, ütleme, et need, nad on ise autorid ja see hoiab värskena. Vahel nad tunnevad ka, et nad väsivad ära, siis nad omavahel räägivad. Kuidagi nagu arutavad ja kütavad ennast üles ja arutavad ka sellel teemal, et kas me jaksame seda edasi mängida. Et nad ikkagi seda motivatsiooni kuidagi ikkagi süstivad üksteisesse, et päris nii see ei ole. Ja. Ma mõtlesin ka väga palju, et suur ühisosa on nagu kõik valupunktid ja mingid sellised rõõmu ja mängu hetked. Et samamoodi on näiteks kõigi selline väike laps, on, kes tahab hirmsasti mängida, aga samas, et arutasime just mingid samu hetked, näiteks sisseõppimine, et ühes on rolli sisseõppimine, teise inimese rolli, et sul on mingid piirid. Täpselt, väga sarnaselt mõtleme. Et neil on hästi ainult selline näitleja keskne teater ja et nad on nagu sellele jäänud ruuks, et laval lihtsalt inimest kujutada. Niisugust head asja vaadates tahab siis ka esi mängida. Tahab siis ka paremaks saada. Ikka veel. Mida sa filmid? Pull peas. Yes, and Black Milk is another example. Texts are collected from countryside. Our actors, mostly actresses in this show, they for a year or more, they again, it was some anthropological research about the state of life in Latvian villages. And Latvians don't have villages. Latvians, like Estonians, I think, they live separately in forest. So it was, it was research about countryside. And I am coming from generation still where all our grandmothers and grandfathers were living on countryside. Now, as everywhere else in Estonia, I believe exactly the same. Countryside is getting empty. And we had an idea to tell the story about Latvian countryside from the point of view of the coal. Mis ma kaasa võtan? Hunniku elamusi,
kogemusi. Sai palju näha teatrit ja sai naerda, sai mediskleda, sai tutvuda Läti kolleegidega. Mul on väga hea meel, et selline sõit teatrireis siia sügisesse sattus, sest et see inspireeris niimoodi hooaja alguseks väga hea. Inspireeris tegema teatrit. Mina sain aru sellest, et teatril on oma keel. Minu mõelest oli see väga inspireeriv, nii nagu Sandra ütles. Ma rääkisin Alvisega sellest õigemini, ta ise viis teema sellele, et tema kunagi ise lavastas ja mängis ka sellises lavastuses nagu Ristumine peateega Jaan Tätte näitemängus ja siis me rääkisime mõnda aega sellest, et talle endale see väga meeldis ja tema mängis seal Oswald ja ta nägi meie oma ka kunagi. Ma tunnen, et ma olen praegu nii väsind sellest nädalavahetusest. Jah, on tõesti väsind. Aga ma sain sealt nii palju. Praegu see, mida me näinud oleme, on see, et ta on väga näitleja keskne teater. Selline värviliste karakteritega lavastused. Et võib-olla tahaks mingil hetkel ise ka proovida seda sorti teatrit teha. Et praegu pole olnud julgust või ei ole nagu olnud vastavat materjali, mis on ette sattunud, aga tundub, et kunagi võiks midagi sellist teha, nagu tundus siuke lustlik tegevus, kui saaks õige kamba kokku.